Hæ. Halló. Bára Bjarnadóttir og Dýrfinna Belinda Basalón. Velkomnar í spjall. Þið eru báðar á sýningunni Fallin trjám liggur margt á hjarta og það væri ótrúlega gaman að spjalla þessu við ykkur í dag sýninguna og verkinu ykkar á sýningunni. Og getum kannski bara byrjað á titlinum og nafninu á sýningunni, Fallandi trjám liggur margt á hjarta. Hvernig talar titlinn til ykkar? Já, mér stillin á sýningunni bara að tala til mín á marga vegu, allavega í svona mínu ferli þá hef ég rosa mikið verið að velta þessu fyrir mér og bara svona reyna að skoða náttúruna út frá svona kannski bara eigin skilningi á samskiptum og reyna svolítið að nota ímyndunaraflið til að skilja eitthvað sem ég kannski hlutlegt skil ekki. Og það líka kannski tengið svolítið inn á vísindaskáldskap og líka þetta með einlægna, svona liggur margt á hjarta, svolítið að nálgast svona náttúru og ímyndunarafl bara út frá þessum svona trúnástemmara sem í titlinum, kannski svolítið þannig. Það er líka samtala milli trjá í verkefni þínu, það tré að tala saman og mannfólk. Einmitt. Það er svolítið svona kannski öðruvísi til verksins þíns heldur en kannski annarra á sýningunni, það er svolítið svona beint á einhvern hátt. Það er eitthvað beint í það. Já, einmitt líka. Og líka hvað ekki þarna með, hvort það heyrist í fallandi tré, maður er bara svona að gera sér eitthvað í hugalund, hvernig ætli þetta eigi sér stað og það svona spila líka inn í kannski pínu svona, ég veit ekki, kannski pínu svona barnslega nálgun sem ég var með á þetta verk sem ég hef ekki alltaf leyft mér að hafa, sem ég finnst kannski að vísindaskáldskapur hjálpi mann svolítið að opna á ímyndunaraflið og kannski þóra að spyrja spurningar sem manni finnst kannski ekkert eitthvað, ég veit ekki, manni finnst kannski ekkert sjúklega gáfulegar eða eitthvað svona, eitthvað sem ég myndi endilega þóra að spyrja en svona í vísindaskáldskap það er svo oft eitthvað svona, af hverju ekki bara þetta, en ef þetta verður bara svona, eða eitthvað svona, ég veit ekki, bara opna á eitthvað svona leik og mér finnst það líka svolítið heyrast í titlinum á sýningunni. Undir þín. Fyrir mér þá er ég meira að hugsa umhverfi, náttúruvernd og svona það sem ég dett inn í og mér líður stundum eins og að við erum að búa í vísindaskáldskap þannig að þannig tengdi ég það líka við eins og titilinn á mínu verki þetta Impending Doom, mér líður eins og þarna, ég veit það ekki, bara fallandi trjám liggur margt á hjarta, þá hugsa ég bara, bara hlýnun jarðar og allt þetta, skilurðu. Það er einhvern veginn hvernig ég fann fyrir því og ég er bara eitthvað svona, er ótrúlega svona, kannski svona ógeðslega neikvæð eða eitthvað, en ég hugsa mjög mikið einmitt þessa hluti, það er svona eitthvað, þannig að það er bara svona náttúrulega, tengi þannig við það, I guess. Já. Einmitt. Og þið byggu verkið sérstaklega til fyrir þessa sýningu og bæði vegna COVID en líka bara það var svolítið langt tímabil sem gátum unnið að sýningunni. Það fenguðu frekar góðan tíma til að vinna verkin og voru náttúrulega í miklu sambandi á meðan og bæði að tala femíníska vísindaskáldskap en svo líka bara ykkar persónulega ferli þegar þið eru að vinna verkunum ykkar. En hvernig hafði þetta samtal áhrif og þessi tími á tíma sem þið fenguð til að gera verkin? Hvernig hafði samtal vísindaskáldskap kannski áhrif á verkið? Það var bara svona meira sem opnaðist fyrir mér og ég var forvitin önnur efni og leiðir til að tjá mig og þetta breyttist svo mikið út af tímanum sem við hefum og það var rosalega gott fyrir mig persónulega að hafa þennan tíma og vera að gera eitthvað spes fyrir þessa sýningu að ég held ég hef ekki líka aldrei unnið í stáli áður þannig að það var ég var svona minna hrædd einhvern veginn að prófa það sérstaklega út af því að við vorum að tala svo mikið saman
og það hjálpaði mér líka einhvern veginn að vera svona meira óhrædd að prófa eitthvað nýtt út af því að ég hafði eitthvað til að tala það við. Það er slett. Já. Og við tölum svo mikið mitt úr Sherlock og inn career back theory og fiction og þá komur einhvern veginn líka þessi sekkur inn sem kannski kannski ekki svo eitthvað fyrsta sem maður hugsa þegar maður sér köngulöðin þínar í verkinu eða í sýningunni, það er sekkurinn einhvern veginn sem ég hugsa svo oft til og því að það er eitthvað svona köngulóna með sekk og þannig kannski ekki eitthvað neitt umblít á hann í verkinu þínu en það var svolítið svo mörg góð samtali þetta og hvernig hvað margar sögur búa í þessum sekk og köngulóðin kannski eina af þessum sögum. True, já, algjörlega. Mér líður allavega eins og þetta hafi svolítið svona opnað fyrir eitthvað nýtt, þú veist, innra með mér sem listakonu einhvern veginn. Þetta viðfangsefni og líka, þú veist, að vera partur af sýningunni og gera eitthvað svona nýtt. Já, ég tengi alveg líka við að þetta samtal hafi hjálpað rosalega mikið að vera eitthvað svona stöðum samskiptum í svona langan tíma. Það hafði ótrúlega svona, já, svolítið spes áhrif á ferlið af því að það er líka nærmar svona losu svolítið svona alla spennuna í sér og kannski líka bara allar efasemdirnar og kannski nærið tengin á einhverja svona einlægni og ég man mitt líka eftir hana career back theory að vera að lesa hana í upphæði samtalsins og ég held að svona einmitt, ég var að reyna að hugsa mitt áðan eitthvað, já, ok, femínsku vísindaskáldskapur, já og þú veist, þetta er eitthvað sem var svona mjög viljandi að hugsa í byrjun ferlisins eitthvað og svona mjög viljandi að ræða það og þá man ég mitt þetta að ég fannst til dæmis þau skrif hafa svolítið mikil áhrif bara hvað var það, þú veist eins og bara þetta hlutverk og þú veist þetta kvenlega sem að koma hana í gegn í sögunni og hvað bara ég upplifði mikla svona lotningu fyrir karakterunum sem er verið að, þú veist, hvernig er verið að lýsa þessu og bara svona, þar kviknaði kannski svona hugmyndir eitthvað svona eins og umhyggju og þú veist, og svona pínu móður eðli sem ég var að upplifa úr þessari sögu og það var kannski pínu kveikjan af því að fara að gera verk mömmu mína, skilur að einhvern veginn svona gefa svona þessari stemmingu svolítið hátt undir höfði þótt að ég hefði ekki ímyndað mig til að byrja með að ég myndi vera að gera verk mömmu mína á sýningu sem svona fjallar femíníska vísindaskáldskap það einhvern veginn þarna byrjaði það svolítið að brúa bilið á milli þessara svona eins konar fantasíu, svona þetta sci-fi og bara þetta persónulega og mér fannst því svo hvernig skrifin voru og þessu næmni og þessu svona nálega sem maður fann þá var ég alltaf eitthvað, já, þetta getur verið svona ótrúlega persónulegt líka og samt verið að ræða með eitthvað svona fantastikal eins og vísindaskáldskapur hjálpa manni að opna fyrir. Já, þú meinar. Ég myndi segja að þetta stóra tré sem er búið að skjóta rótum þar sem að upp á staðnum þar sem að sumarbústaðurinn verður. Ég myndi segja að það væri mamman. Eitthvað svona eins og brú og svo var kannski bara ferlið rosa mikið svona fína að lappa fram og tilbaka yfir þessa brú einhvern veginn að fara, þú veist, yfir í ímyndunaraflið og svo aftur yfir í bara eitthvað, þú veist, manneskjön sem maður er búin að þekkja lengst, skilur og svo það var svolítið svona myndaði svolítið þennan farveg. Eins og sagan Ursula Le Guin fjallar svo mikið einmitt að það sé ekki einhvern veginn ein söguhetja heldur er einhvern veginn allar sögurnar hafa eitthvað svona jafnt vægi og þá einmitt þá er svo fallið að þetta gerist að það er verið að tala þetta vísindaskáldskap í byrjun ferðlisins okkar að þessari sýningu og svo að það skulle svolítið svona að það byggir eitthvað svona grunn og svo við förum frá því það var einmitt svona persónulegu sögurnar kannski fá einhvern veginn fá meira einhvern veginn vægi þannig að sé einmitt ekki það er svona að finna raunin það persónulega í fantasíinu og svo tilbaka þannig að þetta er svona en svo ég velti svo mikið fyrir mér hvaða áhrif vísindaskáldskapur hefur á raunveruleikann og rauninni þetta að vera ekki að flýja raunveruleikann með því að skoða vísindaskáldskap heldur að fara dýpra inn í hann nota sem svona tæki til þess að skoða heiminn í kringum sig öðruvísi. Það er mjög gaman að heyra það. Já. Ég veist alveg þú veist þessar sögur og bara svona að lesa vísindaskáldskap almennt eiginlega bara svona síðan að byrja að gera eitthvað vítið sem unglingur
að það svona einmitt opnaði á einhvern svona, ég veit ekki, einhvern svona profound sannleika sem ég fannst ég ekki finna því ég var að lesa eitthvað raunveruleikan, að því allt í nú gæti maður að byrja að skoða einhverja aðstæður í ljósi, eða einhver svona nýju ljósi sem maður getur ekki þegar maður er ekki eitthvað, að þetta er ekki nákvæmlega eins og þetta í þessum raunveruleika, heldur bara svona, ég veit ekki alveg hvað ég er að segja, eitthvað svona pólitískan móta, þú fannst mér vísindaskapur að opna á einhver svona alls konar í því kannski líka bara kynjaglir og valdaglir og þetta getur verið svo öflugt tól til að skoða okkar raunveruleika það make a sense. Já, algjörlega. Ég held að ég er svo hrifin af vísindaskálskap, sérstaklega þegar ég finn fyrir einhver svona að stöðum finnast ég ekki einhvern veginn eiga stað einhver staðar, að vera einhvern veginn ekki búin kannski inn í eitthvað samtal eða finnast ég að vera einhvern veginn já, sérstaklega þegar kemur að valda baráttu einhverju og að það var mitt er þetta að byggja hann jafna grunn, búið bara til nýja heima þar sem að maður er jafn andstæðingum sínum. Nákvæmlega. En meira titla af því að þeir eru með svo mikla andstæðutitla í sýningunni, titillinn verkinu þínu Blessuð blíða og þú með verkið Impending Doom eða Yfirvofandi dauðadómur. Það er til ég kannski þið báða til að segja mér hans frá bara titlinum og hvernig hann tengist inn í verkinu. Hvar á ég að byrja? Sko, út af því að ég fór rosalega mikið inn í þarna eitthvað svona skrítið tráma sem að ég var með, þar sem að ég var étin að innan af pöddum þegar ég var 14 ára held ég og ég var bara að hugsa þú veist bara eitthvað líkamann sem bara eitthvað svona hylki fattur mig og þarna þú veist líkaminn er einhvern veginn fragile thing en samt svo sterkt á sama tíma og þarna og svo mikið eitthvað svona fear sem dauða og þú veist framtíðinni sem kemur oft in my mind þannig að ég einhvern veginn það er bara svona náttúrulega kom þetta nafn sko upp þetta var ekki já það bara einhvern veginn kom þú veist þannig að þannig tengdi ég við það og líka bara eitthvað svona hættuleg þú veist hvað eins og köngulóin hún er svo ótrúlega svona hættuleg og þú veist hún getur bara drepið mann skilurðu og já ég bara hef lent í mörgu svona insect things þar sem að ég held að ég myndi bara actually deyja skilurðu og það er bara ástæðan basically já. Já, þú sagði mér söguna þegar þú varst að borða, var ávöxtur sem þú varst að borða og já. Það var köngul og svo búin að taka yfir ávöxtuninni og svo fór hún Já, ekki köngulóð að það skipti en ég lenti líka í öðru köngulóðdæmi en það voru ormar actually í ávöxtinum og svo daginn eftir voru bara göt á líkamannum mínum út allt og það var bara hólur og ég gæti bara séð hólur inn í líkamann á mér og ég var þú veist lögðin á spítala og þurfti að vera bara eitthvað liggjandi og svo þegar þú veist ég var að skipta föt þá voru þú veist fötin búin að þotna á sárin sem voru opin og svo myndi bara rippast aftur opið og ég veit þetta er ógeðslegt en þú veist já, ég einhvern veginn tók einhvern veginn bara eitthvað svona út úr þetta gett svona hræðilegan þú veist, mér finnst gott að taka svona hræðilega hluti og gera eitthvað svona nýtt úr því og þú veist, taka bara inspiration af mínum lífsreynslum basically út af því að það er svo mikið, myndi mér svo mikið á þú veist Alien, ég fattar mig. Það er svona eitthvað sci-fi saga sem kom bara fyrir þig. Einmitt, þú veist, alls konar svona sögur sem svona komast í eitt eins og þú veist, einu sinni var ég eitthvað svona að sitja og það var ótrúlega bara poisonous könguló sem bara var hérna, þú veist, hliðin á mér og ég var bara eitthvað með hendina bara hérna, hún var hérna og ég var bara eitthvað, þú veist, bakkandi ótrúlega hægt svo hún myndi ekki, þú veist, allt er einu, þú veist,
bregða og kannski býta mig, þú veist, alls konar svona það sem að, svona situation sem að maður í, það sem maður bara eitthvað svona, ég hefði geta dáið þarna, fattarðu mig? Og það líka, þú veist ekki að segja mig frá með fötin, og þá hugsaði ég strax til þú ert með málverk á efni. Já, sem svona eins og húð. Já. Ég veit þannig að þetta alveg svona, og svo líka eru skúlptúrarnir, köngulærnar að taka svolítið yfir rýmið hér líka og það byrjar hægt og rólega svona ein könguló hér og þar svolítið þegar þú kemur inn í Klingabang og svo í svona stærsta í salnum þá svolítið svona hreiður í rauninni. Það er alltaf að bíða eftir. Ég ákvað að taka köngulær út af því að mér fannst það meira fitting og líka þegar ég var að alast upp þá hef ég alltaf verið mjög hrifin af köngulum og ég var safnaði stundum köngulum bara og var bara svona að leika mér við köngulær og í gegnum allt lífið mitt, alltaf þegar ég sé non-poisonous könguló þá elska ég bara að setja hana á mig og bara eitthvað að andlitið á mér og bara eitthvað svona láta hana labba mér, ég veit ekki hvað mér finnst það bara einhvern veginn eitthvað svo nice, ég veit það ekki, ég er bara með eitthvað svona I guess eitthvað fetis fyrir köngulám þannig að já, ég er bara þetta einhvern veginn kemur saman þetta svona intense relationship við insects, eða já. Það er svo vinn úr því. Já. Já. Þannig er það. Já. Já. Vá, mér finnst þetta sjúklega áhugavert. Já. Já. En er þetta ekki líka bara eitthvað svona að þú pínir að taka að hljómapínu eins og svona maðurinn sé líka svona tekin pínu efst úr valdapíramítanum og settur svolítið svona í meira samtali við þeirra náttúruna og fyrir svo hvernig þú ert að lýsa þessu það heyri svo mikið bara eitthvað svona alltaf flutum grunni eitthvað. Já. Bara svona að líta á kóngulana sem jafningja eða. Einmitt. Já, ég held það út af því að þú veist, mér hefur alltaf liðið eins og ég veit að það er kannski svolítið intense en þú veist, mér hefur alltaf liðið eins og þú veist the people have been the þú veist, infestation of the earth og mér finnst bara náttúran og jörðin vera svo fantastical og ég er bara svona já, þannig ég er svona sussi sig svolítið en já I don't know Það er mikið til því sko. Já, og þú er svolítið að reyna að ná til náttúrunar. Já. Ég myndaði hvað þau eru að sjá, hvað trénu er að sjá. Já. Og okkur og... Já, einmitt. Og það er einhvern veginn svona, veit ég, þetta var eitthvað svona, þetta kviknaði svolítið þegar, já, ég var svolítið búin að ákveða mig langar til að gera eitthvað sem, þú veist, tengdist þessari mæðra orku og hvernig orku og eitthvað svoleiðis og svo kaupir mamma sem sagt land og það er, þú veist, alveg óbyggt og hún er eitthvað svona, máta sig við hvernig hún vil koma sér fyrir þar og þá einmitt fer ég svo mikið að spá í þessum samskiptum við náttúruna og þú veist eitthvað svona tegundir sem við kunnum ekki að tala við og þannig að fer svo mikið að spá í þessu og heilin einmitt kemur með svo góð hugmynd hvernig ég get svona reynt að eiga samtali þetta við mömmu sem ég var svo geggja fallegt því við höfum líka oft verið að kúkleika svona saman og þú einmitt lýsi hvernig ég get svona beðið hann að ímynda sér að hún svona vakni sem tré á landinu og lýsa svona heilum degi þannig og þú veist og ég eitthvað svona reyna að fara með henni í einhverja hugleiðslu fyrst og eitthvað svona kjarna sig og eitthvað og sjá sig fyrir sér að skjóta rótum á landinu og eitthvað og þannig að svo lýsa hún þessum heila degi og það er eiginlega svona aðal kannski kjötuð beinunni í verkinu sem er þá bara svona þessi kannski fyrir svona innlega lýsing og þannig og líka þá myndan einhverja tengingu við bæði ömmu og mig einhverju svona hvern ætliðir og svona og það er aftur uppið tengt við náttúruna og já, guð ég mista aðeins það að ég fór svo mikið að hugsa þetta visualization það var svo notaleg en já, þarna allavega myndast þessi tenging við að reyna svona ímynda sér þessi tenging við náttúruna og fyrst einmitt fannst mér þetta pínu svona naív leið til að rannsaka þetta því mér leiði eins og ég þyrfti að vera með eitthvað svona mega struktúr eða eitthvað en svo er kannski bara nóg að vera með eitthvað svona innlega ósk að reyna að mynda þessu tengingu einmitt ég vil leysa svona barnslega upplifun að ímynda sér að ég geti átt þessi samskipti og þú veist er það kannski bara jafnvel betri leið til að nálgast náttúruna þú veist að viðurkenna hversu lítið maður veit og hvað maður er bara einhvern veginn
já, bara eitthvað einföld vera í einhverju flóknu samhengi. Algjörlega. Já. Og mér finnst það líka að vera eitthvað svona sem að vísindaskáldskapur er mikið fyrir mér. Það er þetta svona að einmitt eins og að lesa bók sem bara tré og manneski að tala saman alltaf tíman. Það er einhvern veginn, kannski lætur mann horfa aðeins öðruvísi á náttúruna og kannski fá öðruvísi, öðruvísi virðingu fyrir henni eða einhvern veginn bara þessi samskipti breyta. Eða, já, einmitt, hvernig þetta svona, ef það er orðið svolítið fantastikal, að þá hefur það samt áhrif á eitthvað svona kastasleikan í manni, mann sækir innblöstu kannski í það. Og þess að kannski líka bara að lesa eitthvað svona og vera að opna inn á eitthvað svona, það opnar bara svo mikið á ímyndunaraflið og það er svo virkjandi og það þarf kannski eitthvað svona pínu viljandi sem er svona skráagat inn í þennan hugarheim einhvern veginn og einhvern vilja og vísindaskáldskapur getur svolítið gert það. Já, ég var eitthvað ótrúlega mikið að hugsa eitthvað svona hvaða svona feminíska sci-fi hafi eitthvað svona ég geti tengt við þetta og ég fór ekki að hugsa svona Annihilation myndina á Netflix. Býtu. Hún er mjög góð, ég er búin að hafa allavega þessar svona sko. Ég held að ég sé ekki búin að sjá. En Natalie Portman og einhverjum fleirum, hún er geggjuð sko. Og þarna, ég veit, kemur eitthvað svona, þú veist, það er svo mikið af einhverju gúrum svona, þetta er svona náttúru hryllingsmynd og eitthvað svona náttúran og renderingar og allt einhvern veginn sem blandast saman í eitthvað svona. Og þú veist, maður fattar einmitt að við svona skiljum svo miklu minna en við heldum. Já, fyrir það ekki líka með geimveru, þetta er rauninni geimveru árás sem er í rauninni lífvera en ekki eins og maður heldur, ímynda sér líf á einhverjum plánetu, heldur þetta svona meira eins og kannski veira eða eitthvað svona ósynnilega svona sem byrja að hafa áhrif á náttúruna, þannig að byrja að stökkbreyta. The Shimmer. We've sent in drones and teams of people, but nothing comes back. But something has. You're a biologist. You served in the military. If I knew what happened, I could save his life. The boundary's getting bigger, it's expanding. We're talking cities, states. You need to know what's inside. So do I. Ég held að það var mjög gaman að þessu mynd. Ok. Já. Ég ætla að tjekka á henni. Nice. Góð innspýting, sko. Já. Já, við kannski kafa aðeins meira út í það hvernig vísindaskáldskapur getur haft áhrif á raunveruleikann og þetta bil á milli hins svona vísindaskáldskapsins og raunveruleikans og hvort að þetta sé til eða þetta bil út í það þetta minnst þetta persónulega blæða svo mikið inn í og Já, það bara sýnir manni möguleikana finnst mér og já, gefur manni bara nýjar hugmyndir hvernig hlutir geta verið og ég held að þú veist, já, bara kveikir í fólki einhvern veginn að þú veist, hugsa öðruvísi, I guess, þú veist, heiminn, hvað hann getur verið. Já, sammála og líka oft bara eitthvað svona að þú veist að hluti gæti verið miklu kannski bara svona litríkari og fjölbreyttari en þeir eru og að breytingar getur svo jákvæðar og að þú veist að við ættum að kannski taka alls svona breytingum með meira opnari örmum og eitthvað svoleiðis eins og vísindaskáldskapur oft er að svona fagna framþróun En líka svolítið, það er líka smá horror í því. Já, en líka svona vara við sko, svona dystopíst dæmi sko. Það er svona eins og horfa hluti frá fjarlægð einhvern veginn ef maður er að lesa bók eða horfa mynd eða skoða verk sem einhvern veginn lýsir heiminum manns á annarri plánutu þannig að já, þetta er mjög mikið eins og heimurinn minn en það er þetta sem er svolítið kannski rangt sem er að gerast þar og svo að það er að finna svona eins og endurspeglum og já, þetta er líka að gerast nátt hér þannig að svona, þá getur maður séð eins og bara svona að horfa hlutina með svona fjarlægð þá getur maður kannski analæsa á annan hátt sem er bara frábært tól í þú veist feminísku samhengi þar sem maður getur að fara að skoða kannski einhverja valdastruktúra á þennan máta. Já, það er svo margt í því líka bara ég fær strax að hugsa hvernig það væri maður gæti tala við formaður sínar og eins og í verkinu þú veist svona hvernig það væri ef maður gæti fengið kannski smá vísbendingar frá trjánum hvernig væri þetta hvernig maður getur hagað sér í bland við fortíðina, hvernig maður getur lært hvernig eins og bara með tímaflakk og þú veist það er svo sem er svo rosalega algengt þema
raungera það. Annars að þurfa að ferðast í tíma. En kannski að opna á eitthvað svona aðveitundir. Já. Takk fyrir spjallið. Takk fyrir.